Üye hangarda hübülüyünen üyerene kötüne turamın sakalı halgıspın yerde Нюргухон литературнай түмсү кыттылактарын, онна иер код фольклорнай бөлөккө бирге ыллыы туоя сылжар истиң жөгебитин Зинаида Дмитриевнаны үбүлөйүнен ититик истиңник агардалибит. Багарабыт аяр таланың арылла турдун. Элбак сехен, айымнö кепсен, элбак жону үерде турдун. Күндү отут сылыбыха бирге лабыт, bir көлөкөчәңгә олоқпы таңарын атарбыт, чүгәс жөгәбитин Народный театр артисткатын Дина Васильевнаны бу Нюргуһун түмсү беһен сыллах бүлөйүнен ититик истинник агардалибит, онна кини комогой кохоннора, көрдөх кепсәннәре, өссө дә күн сирин көрә тутгуннар дигән алгыбыт, кини-кинигелерин биһиги күүтә эренә калабыт. Зинаида Дмитриевнага, Дина Васильевнага, Нюргуһун литературнай түмсүгә. Ити истиң Әгәрде! Сахалы